Kei te kārangirangi ngā mātua o ngā tamariki kei ngā akomanga āwhina i ngā tauira me āta tohutohu kei ngā kura o Rānui me Sunnybrae. Ko te hiahia o te Tāhuhu o te Mātauranga kia kapia ngā akomanga motuhake rā, kia hoki ai ngā ākonga ki ngā kura auraki. Heoi, e inoi kau atu ana ngā mātua kia whai whakaaro anō te Minita Take Mātauranga a Anne Tolley kei raru a rātou tamariki. Kei a Raukapa ngā taipitopito. Ahakoa te tautoko o ngā akonga, ngā mātua me te kura mō te kake ake o te mātauranga o wēnei 17 akonga me ō rātou hiahia motuhake, tohe tonu te tāhuhu kia hoki rātou ki ngā kura auraki, ki tā tēnei mātua, he āwangawanga ōna. And they're going to get excluded, their self-esteem's going to be crushed and it's just, it really is not the best thing for the children. Ina ka wehiwehi atu ēnei tamariki ki akomanga kē, ka whakarite rā te hāpori nei tētahi kaiāwhina mō ia tamaiti ki ia akomanga. Ki a au nei, he nui atu te pūtea mō tēnā. Ki tā te Tāhuhu o te Mātauranga e mātau ana ngā kura pērā i a Rānui e puare tonu ai, me rapua tētahi rōpū tuku mai ētahi pūtea, hoi, he take tēnei mā te poari o te kura e whakatau. Pakupaku noa iho nā te pūtea kua rere i a mātou mō te whakahaere i te kura whānui. Nō reira ka pēhea te kura nei i hāpai tonu, i E haere tonu i tenei kaupapa. Ngā mātua o Sunnybrae me Rānui kei te mihi nui mō te taonga mātauranga me te aroha o ngā kaiako i whakaohongia kia mahi tahi i tēnei reanga, mō te nuinga kia hoki ki ngā kura auraki he tino pakeke. Ka raru ēnei tamariki ki roto i ngā akomanga auraki, me ngā kaiako auraki hoki. Find the way they work, study it, research it and and make this happen in other schools because it's a successful model. Kitea ana te mahi tahi o ngā mātua me ngā kura kia whai hua ai ngā tamariki, engari me haere tonu ngā kōrero ki te tāhuhu kia kitea he huarahi raukapa te kāea.